nafsu, yaitu kata Batara Kresna Ramawiku. Ngomong mah gampang, dia sendiri angger berapa kali angger dibohongin sama Batara Kresna. Tuh, yang jadi raja Batara Kresna angger coba jadi apa di negara Astina lagi. Angger jangan takut, angger dia mah tibang gelarnya juga dewa ning manusia, tapi angger mah baladnya dewa, angger mah pasukan dewa. Jangan kena pengaruh. Udah pintar cakranya, udah cakranya pintar. Saudaranya begini mah baik di depan kita doang, di belakang mah ngomong-ngomong angger. Nah, tadi di belakang tukang gopet katanya nggak senang banget punya saudara Baladewa minjem duit mulu. Jadi omong-omongin baik malah tai. Punya saudara boro-boro sifatnya kondangan, nyelawatnya kagak tuh, masa angger dijelek-jelekin begitu. Kondangan cuma ngomong doang, titik kagak. Udah, kalau emang di lebah ini Agung Baladewa nggak mau nurut, berarti Agung Baladewa teh nggak berpihak ke pemerintah negara Astina. Sekarang juga mau di sungai dulu lah, dulu. Dari sore itu pengen nyobain. Ini udah mau jatuh dulu, sabar. Selesai telan. Sabar. Selesai kita telan. Awas, sekecap dua kecap lagi ditungguin. Kalau bisa mah jangan sekecap dua kecap lama, biar tiga kecap terus taruhin telur. Kecap ulon. Ya, itu mah kecap. Si Dorna lagi benar juga urusan. Masaknya di mana? Jauh. Pinta cakranya dulu, pinta ya. Memang pinter banget itu kalau udah ngomong, pura-pura baik doang. Mana cakra diri sambil keluarin atau keluarin. Iya. Ini kakang cakra diriku, ambil, ambil, udah ambil, udah ambil, udah ambil. Si kakang. Jongkrok kalau dia. Belum apa dilepas udah dipotong, udah tusuk, udah mati, udah mati. Lah, cakra mah biar letoy ge parahnya kenceng mah. Iya. Aku letter. Parah lah, siapa yang menyebut lagi parahnya dong dagu letoy? Biasa itu biasa. Itu bisa muter palanya man. Tapi pala sama sama ngelengkeng. Kicot. Udah mati. Matiin aja udah. Udah mati ya, karena memang lampatan udah keadaan Batara Kresna ditusuk pada cakra milik Batara Kresna sendiri. Gugur Batara Kresna di tangan Agung Baladewa. Keluar dia punya arwah. Keluarnya dari raga badan Batara Kresna. Karena dibunuh Agung Baladewa, yaitu arwahnya Batara Kresna. Segitu teganya kakang saudara. Sekarang saya nggak bisa ngebalas pati pada diri kakak, tapi nanti di alam yang lain saya mesti bisa membalas sakit hati saya pada Batara. Itu. baru bener-bener diri angger teh bukannya tinggal ngomong doang, dibuktiin emang. Kalau angger teh berpihak ke negara Astinapura. Ya, tapi saudara diri kaula ini Ramawiku bagaimana? Gampang, yang udah mati juga bisa hidup lagi. Apa nana no rajanya ilmu bapaknya gudang, bapaknya pabrik, sama ada apa Wiku Darona, apa kudu disumpah? Jangan, apa udah berpihak. Sekarang mau begini, Rama isin aja dulu ini Betara Kresna. Sebab di negara Amarta bagaimana Betara Kresna? Ijo kata Betara Kresna, ijo pada diikuti. Putih kata Betara Kresna, putih pada diikuti. Jadi Rama teh kudu masuk ke garbanya Betara Kresna. Masuk. Jadi Rama pagi-pagi begini masukin orang mati. Asirah. Pak ini memasuk pakai ilmu Rama Minggu. Ya beres, mundur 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 mundur. Dewa Kombaka meramalkan dia punya ilmu penemuan Cipengarti sampai babak. Langsung masuk ke garbanya Betara Kresna. Masuknya Dewa Kombaka di garba Betara Kresna. Ngelilir yang merbangun Betara Kresna. Ngelilir yang merbangun Betara Kresna. Seperti sadar dari mimpi. Saudara Angger udah gak mati lagi, liatin. Liatin. Tapi ini mah tentunya lain Ramawiku. Lain bagaimana coba? Nah sekarang udah jangan dipikirin ke situ dah. Tujuan kita teh ngancurin negara Amarta. Agung Baladewa tugasnya udah selesai. Karena Agung Baladewa gantiin ini kerajaan Merah Raya. Coba saudara kita masih hidup, pangkat kita sekarang menjadi raja, kurang bagaimana enak coba. Apalagi kalau negara Amarta udah hancur mah, Angger bakal jadi raja negara Amarta. Ya baiklah Ramawiku, sekarang mau begini Rama, kita datang aja ke istana negara Amarta. Siapa aja yang menjadi pembela di negara Amarta, kita matiin atu-atu. Dharma Kusuma, Bratasena, Nakula, Sadewa. Tak soal caranya, bagian saya yang punya aturan, saya yang punya siasat. Ya Rama mengikutin aja, cuman itu omongan kalau bisa mah dirubah. Betara Kresna mah nggak gede begitu. Kritik. Ya kalau soal omongan mah gampang. Yang penting nanti urusan jadi lancar. Cuman begini Agung Baladewa, itu cakra paman pegang dulu. Ini Ramawiku, silakan Ramawiku. Rama, kita tinggalin si Agung Baladewa langsung kita ke istana. Sunda di Meralaya. Kita ceritakan nyatanya di istana negara Amarta, Prabu Dharma Kusuma di hadapan Bratasena Arjuna, juga Nakula lan Sadewa. Rai Mas Adi Kakang Bratasena, anak diri kula Kakang Arjuna Satria Panengah Pandawa. Coba kumpul dulu ini. Urang kudu ya kira Dewa. Kula Bratasena hampura Kakang Waji. Nunduk nuli Bratasena. Thank you. Ini teh negara bakal ada gangguan, bakal ada cobaan. Nggak, sebelum datangnya gangguan, sebelum datangnya cobaan, curiga mah kita penting, waspada mah kita perlu. Sebab yang namanya sirik nah ada aja, jangan lagi majunya keadaan negara kita apa. Sedangkan jatuhnya negara kita, sifat sirik mah selalu ada. Ngan Kakang mau tanya, kira-kira bagaimana pendapat diri Rai selama Kakang yang menjadi penguasa, selama Kakang yang menjadi raja ini di negara Marta? Bagaimana juga keadaan masyarakat kita, Rai? Rasa Bratasena Kakang adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana, pemimpin bukan hanya melindungi tapi mengayomi. Selama Kakang yang menjadi raja di negara Marta, bisa dibilang negara Amarta adil, makmur, gemah ripah, lempera pilo cinawi, murah sandang kalawan. Kita mah nggak bisa anu lu. Nggak bisa. Iya, terima kasih atuh. Bagaimana menurut Arjuna, Rai? Iya, rasa Arjuna juga demikian, Kakak. Rakyat merasa bangga atas kepemimpinan Kakang yang amanah, kepemimpinan Kakang yang benar-benar pada sayang pada rakyat, kemakmuran ini negara, kesejahteraan masyarakat negara juga diutamakan pada diri Kakang. Tadi. Sedang mengadakan musyawarah sampai Betara Kresna Orang nonton juga Wikudarona di istana negara Marta. Keluarga doang gua bilang. Rai Darma Kusuma, Rai, ini Kakang Batara. Angger, ini Wikudarona. Angger, ampun masuk Kakang Batara. Kasih dalam Rai Arjuna. Masuk, Kakang, masuk. Masuk, Kakang, Kakang. Rai Darma Kusuma, Kakang. Rara Angger, Wikudarona, Wiku Agung Negara Sinapurwa ya. Ya, silakan duduk dulu, Rama Wiku. Makasih, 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 makasih. Udah, jangan segala ngangetin ngangetin. Repot. Sebab jauh kok ngangetinnya. Jadi Kakang Batara tanpa diundang, tanpa dipanggil datang ini ke istana Indraprasta bersama dengan Ramawiku, Guru Agung Negara Sinapurwa. Ya, tentu ada hal penting, tentu ada yang dimaksud kasih tahu di hadapan diri saya, Kakang. Lah, lah, lah. Pertama, atau Kakang teh pengen tahu keadaan para Pandawa lima dan sebab udah lama nggak ketemu. Sehat, Dharma Kusuma? Ya, karena doa diri Kakang keadaan diri saya sehat. Syukur, syukur, syukur. Bratasena, saya juga sehat, Kakang Batara. Syukur. Arjuna Ya karena doa diri kakang, kadang diri kaula sehat tak kurang suatu apapun, Kakang Batara. Ya berarti gak sia-sia kakang teh berdoa pada Yang Maha Kuasa siang malam dan pada walima yang didoain. Tuh. Yang kedua datangnya Kakang Batara bersama Wikudarona. Sebuah kakang teh punya rencana yang benar, punya rencana yang baik. Kalau diterima pada walima, kalau nggak diterima juga boleh nolak pada Kakang Batara. Kalau bisa kapan lagi? Itu memang dari apa sebab Kakang Batara? Jadi begini, Nggak tahu. Tentu Rai tahu antara Pandawa dengan Kurawa bakal terjadi perang Bratayuda. Perang besar itu teh. Yang namanya perang mah tentu bukan timbang satu dua, ratusan bahkan jutaan yang bakal jadi melayang itu teh nyawa. Rakyat bakal jadi sengsara. Negara bakal jadi berantakan kalau sampai kejadian perang. Ya memang nggak salah Kakang Batara. Supaya jangan sampai terjadi perang Bratayuda antara Pandawa dengan Kurawa, bakal disatuin soal keyakinan. Persatuan bukan tiba persatuan lagi, persaudaraan Pandawa dengan Kurawa teh bakal dideketin lagi. Ya tentu caranya bagaimana.